da mami sitna. A? Ni bila. A mi na mami dober dan. A si ti najhitrejši kolesar? Koga znamo? Mame ga sploh ne mora ujeti. Če bi ga spustil, to je fuj podres. Zvoke spušča. Zdaj je lik podobno.
Vado così scena. Bo mamie, poczekaj. Teraz zaklęł. Ja se upravičujem. Pojdi. Ja, kva dogaja? Evo, pridem takoj. Najlepša hvala. Od včeraj, ja, je tri. Ja, pa ti prispel. Oj, može je.
Buku apa mas?
mulți. Grei, pa jaz znam kao. Gremo? Ne. Cezar. Zakaj si to klepa? Sì, ora c'è il suo figlio. Un litro per tutti fine.
спозлобив. Не уписане, не вписані документи. Не, я там бросав. Поехали.